produk baru, pengganti kaki koil yang patah. Ini bentuknya gini. Cuman ini butuh effort untuk dipangkas ya, di gerinda amplas ya, bukan gerinda potong, sampai pipih begini kelihatan rata sama besinya, itu lebih baik. Enggak di gerinda nggak apa-apa sih, asalkan dia rata permukaannya. Ini pasang sama ini juga. Ini tahan di suhu 130 derajat, dia leleh di suhu 130 derajat. Tinggal dipakai silen aja nggak apa-apa, di sini kasih silen aja atau di sininya. Nggak recommended sih kalau dikasih lem Alteco atau apa, takutnya kalau ini patah lagi dia akan lepasnya akan lebih susah. Jadi kasih lem tipis aja di sini, lem silen lah, standby. Iya, mulai step percobaan. Koil yang lama udah terlepas, yang lama aman nih, ini aman. Metodenya saya car ulang pakai lem besi Dextone kayak gini hasilnya. Yang lama udah terlepas. Ini pakai merek Trevindo. Ini yang baru bikin seperti ini. Ini baru bikin percobaan. Harus pakai yang ini ya, kok spring coil yang kayak gini. Kalau pakai spring coil yang bawaan mobil nggak bisa, karena dia nggak akan masuk sini, karena ini tak bikin lebar tak bikin tebal 2 mili, jadi diameter dalamnya akan lebih tipis, lebih kecil. Bisa dipaksa ulirnya dikecilkan atau dibor lebih besar. Dan lebih mudah untuk masuk daripada yang ini. Oh, bentar. Ini masuk ke sini bisa ya? Aman dia masuk ke sini. Mobil udah nyala, koil yang lama masih ada. Koil yang baru aman boy. Nah, di sini saya punya 4 koil, 3 di sini dan 1 terpasang yang tadi saya record di video. Yang pertama ini yang ada patahannya sedikit, ini saya udah pakai ini, kondisi seperti ini tuh kurang lebih hampir 1 tahun, dan sudah pakai touring juga ke Surabaya Banyuwangi. Ini masih original, cuman patah 2 punya saya pakai metode cor Dextone ya, cuman akhirnya dia tingginya beda dengan yang original karena saya cor ulang. Ini cor, nah kelihatan tingginya beda kan, tapi masih nggak masalah, setahun lebih pakai ini. Ini punya teman saya juga, kemarin saya pakai metode cor juga, dan untuk pipanya kebetulan saya pakai pipa inhaler ya, 1 2 3 pipa inhaler.
metode yang cor yang saya pakai itu begini. Ini kalau patah baru itu bentuknya seperti ini, rata-rata seperti ini. Kalau dari samping, nah begini. Saya kupas, saya amplas pakai gerinda, jadi ini rata, ini besi ini dan ini rata, lurus semua rata. Kemudian saya kasih cetakan, saya buat cetakan bulat, saya pasang selongsong, saya cor keliling. Setelah kering saya lepas cetakan, selongsongnya juga akhirnya nempel. Tapi metode seperti itu terlalu lama. Nah, akhirnya saya buat dari bahan nilon, saya cetak yang langsung di sini, tanpa lem bisa nyala, di lem juga tidak ada masalah. Cuman bagusnya ini juga diratakan. Terserah mau di amplas, mau pakai gerinda, terserah. Yang penting antara ini, nah ini kan nggak rata nih. Ini yang penting ini rata. Plastik ini rata dengan besi ini. Biar permukaannya yang saya cetak warna putih tadi itu menempel sempurna, ataupun metode cor pun akan nempel dengan sempurna juga.